Oh. Kan Biskus Manjaya aku. Oh, telolet Biskus tuh. Manjaya Busit bagus kan, ada retoletnya mandak mah. Elah, Ayo kita lumayan. dengarkan yuk. Teman-teman mau request telolet apa? Oh. Nanti biar Arsa carikan ya. Iya. Oke, kita tunggu telolet apa yang bakal kita nyalakan. Oh. Ayo. Iya. Jangan lupa Komen. request Toiletnya mana? toiletnya. Bunyi. Denger gini toilet. Ayo, maju besoknya. Ayo, goyang. Oh, bisa ada telolet. Iya, goyang toilet. Jangan kamar om. Oke teman-teman, ditunggu requestnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah. Komen di bawah. Iya.